to my channel. Hari ini saya akan tunjukkan ke kalian Squishy collection lagi. Tapi ini ada yang baru. Jadi let's get started. Pertama itu aku punya nih tiga. Ini enggak slow tapi ini soft. Lalu ada Jumbo Karen, bukan Jumbo Darsen, karena aku buat tapi gue ganti nama. Lalu ada Dolphin Blue, ini nggak slow juga, tapi ini yang nggak terlalu soft. Lalu ada Tofu, ini Tofu, yang Smile, ini yang baru, ini juga ada packaging, ada gambarnya juga. Lalu aku ada Mickey, dan ini juga ada defect, ini mau putus, ini defect depannya, ini ada gambarnya. Lalu aku ada ini, ada Hello Kitty Donut, tapi ini sudah robek. Ini slow rising dan ini super duper soft juga. Lalu ada Iron Star, ini slow, ini ada starnya. Lalu ada mini soft Karen atau I love Divine Dini. Kenapa aku kasih mini soft Karen? Karena ini super duper soft. Ya datang. Bisa juga dipakai I love Divine Dini. Lalu ada Polka Dot Beige yang slow. Ini ada tag. Aku selalu kasih tag yang kayak gini. Lalu aku ada Doors Lesson atau Homemade. Kalau ini itu yang di bagian common. Ini di bagian lesson. Ini nggak kelihatan. Lalu aku ada Cardapple. Kenapa Cardapple? Bentuknya tuh kayak mobil. Lalu ada Balls. Lalu ada ini mini corn. Ini juga slow. Lalu ada tin. Yang di itu sudah kamu ambil di meja. Ada di meja. Dan ini yang Mickey ada tagnya. Lalu yang ini ada juga tagnya. Roti atau tofu, kasih nama medium roti doang. Ini aku bikin sendiri. Ada Messi series berhamburan. Lalu aku punya ini Smile Bun. Ini super duper slowing. Ini juga ada pakai sini. Ini besar. Nah, ada gambarannya. Lalu aku ada ini vintage. Ini slow juga. Lalu aku ada ini dark.
Lalu ada apa ini? Long dark. Ini slow. Lalu ada long break. Long dark sama long break mirip ya. Tapi ini tuh ada ini kayak pistol gitu. Lalu ada ini comparing. Lalu ada ini long dividing. Ini bagian adik aku, ini bagian adik. Ini soft, enggak low, soft banget. Tuh busa-busanya, aku kasih dari busanya soft. Ya mungkin itu aja sih yang dari aku. Ini ada apa plastik kecil. Ini bakalan aku masukkan lagi. Gak bakalan masukkan ini yang ini aja. Ini slow jadi guys. Kalau yang ini coba ya. Oke, masukkan yang ini aja bentar. Nanti bakalan aku kasih ke kalian cara bikin packaging sushi ya. Jadi ini ada sushi kaos aku, tapi masih ada yang di sini. Tapi ini cuma potongan-potongan sushi gitu. Jadi bye bye.